Dan kump hie de bloesem in. En dat is 'n heerlijke limonade die se d'rvan kins make. De dorslook, de jonge blaadjes. Heerlijk. 't Is ouch zoe'n oor. Ha! Judasoren. Rimboe Rob. Het is een geuzennaam die Rob Meijs uit Ransdaal met trots draagt. Hoi. Deze bushcrafter ziet de Limburgse natuur als zijn tweede thuis. In weze hoof ich neet väöl. Ein fatsoenlik mèts, gezónd verstand. Kennis weeg niks, hè. Van dit soort sjeute, die zint hiel soepel. Die kins se dus enorm fijn vlechwerk van make. Es ich zoe'n wandelingetjes maak, jao, wie edere voetstap is waal get, zeg mer, weer te óntdèkke of te vertèlle euver wie se 't kins toepasse, waat se kins aete, waat se, kins se gek neet numme. De boum, d'r zit 'n holte. Es 't ware 'n kommetje. D'r zit raegewater in. En dat is ouch 't leuke van bushcrafte. Die geis op 'n gans anger meneer nao die natuur kieke. Brandnetel is heerlik um zoe te aete. Spinazie-achtige smaak. Es ich 't snel wil doon, ich höb e kampvuurke brenne, plök ich mich get brandnetele, sjroei ich ze baove 't vuur en rits ich ze zoe d'rvan aaf. Oh, lekker. Zoe'n 30 jaor geleje, toen kwaam ich in aanraking väöl mit de natuur. En toen vong ich 'n survival, dat numde ze bushcraft. En dan kómme eigelik de aw technieke nog in veur, van de prehistorie tot, terwiel dat ouch waal gebroek maak van hiel moderne space age materiale. Dit is 'n moderne meneer, 'n firesteel, 'n staole lucifer. Kiek. Kiek ins hie, dat is interessant. Paddestoeltjes. Oftewel de kogelhoutskoolzwam. Num ins eine mit. Dan kin ich dalik dao vuur mit make. Zo. Hie in Limburg höbbe veer väöl vuursjtein. Dao is 'r al. Ich weit neet of geer 't kint zeen. D'r is ein vonkje opgevalle, wodoor 't geit gloeie. Zuus se 't? En dit geit vrie snel op. Dus dit materiaal lèk ich op de kogelhoutskoolzwam, wat langer gloeit. Mooi gloed. Dan geit 'r in. En es ich hie van hie oet ein aope vuur wil kriege, dan geit 'r. Ich hoof nog niks mie te doon. De zuurstof deeg 't al. Magic. 't Geuf dich wermte, leech, doe kins aete bereide, doe kins dien kleier droege. Jao, effe kieke, is geine rommel achtergelaote. 't Vuur, netjes oet. 't Einige wat ich achterlaot, mien voetstappe.